Dobra, dobra, jest rozgrzany. Nie ruszaj się! No nie pozwolę będę. Nie no, czekajcie jeszcze, nie no co? No, musi rozgrać trochę. Ale jak ty się w stanie złożyć na tym motocyklu? Proszę cię. Ej, major, Ja się nie ja złożę. zużyłem nie ma problemu. Nagrywaj, bo jeszcze nie wiem, musisz nagrać. Ja. Nie ruszaj! 50! Nie ruszaj! Ania, kiedy wstawiłaś gaz? Głowa kurwa gaz trzyma tym. O, znikło. Cichy jest jak na gaz, no. Ale tylko. O, bateria się rozłożyła. Major, no major. Ale nie. Ale mam Jak nie patrzysz, boję się. Pamiętam, że jest dobrze, ale boję się. Dzisiaj? Ze mną, po prostu. Nie no, spokojnie, nie no to. 35. Boże, na pierwszy. A, to już można. Major, hej. Czekaj chwilę. Jeszcze nie, no rozgrzeje się panowie, halo. Wyłączcie nagrywanie. Mamy To do gaz. baterii. Powiem wam kiedy. Nie marnujcie baterii. Bardzo się to nie obchodzi, ale nie patrzeć. Nie katować. Trochę zjechane na środku, bo turystyczny. Ale czekajcie, gdzie ja ostatnio jechałem? W Olsztynie. Jechał gościu M-Planem.